Бисмиллахир-рахманир-рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Саббаха лиллахи ма фис-самавати ва ма фил-арди ва хувал азизуль хаким. Славит Аллаха то, что на небесах, и то, что на земле. Он могущественный, мудрый. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. О вы, которые уверовали, почему вы говорите то, чего не делаете? كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. Велика ненависть Аллаха к тому, что вы говорите то, чего не делаете. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. Поистине Аллах любит тех, которые сражаются на его пути рядами, словно они прочное строение. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ لِمَ تُؤْذُونَنِي وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ. Вот сказал Муса своему народу: «О мой народ! Почему вы причиняете мне страдания, зная, что я послан к вам Аллахом? Когда же они уклонились, Аллах совратил их сердца. Аллах не ведет прямым путем людей нечестивых». وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِنْ بَعْدِ اسْمُهُ أَحْمَدُ فَلَمَّا جَاءَهُم بِالْبَيِّنَاتِ قَالُوا هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ. А вот Иса, сын Марьям, сказал: «О сыны Исраиля, я послан к вам Аллахом, чтобы подтвердить правдивость того, что было в Торе до меня, и чтобы сообщить благую весть о посланнике, который придет после меня и имя которому Ахмад». Когда же он привел им ясные доводы, они сказали: «Это очевидное колдовство». وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُوَ يُدْعَى إِلَى الْإِسْلَامِ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. Кто же может быть несправедливее того, кто измышляет ложь об Аллахе, когда его призывают к исламу? Аллах не ведет прямым путем людей несправедливых. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. Они хотят погасить свет Аллаха своими устами. Но Аллах сохранит свой свет, даже если это ненавистно неверующим. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Он тот, кто отправил своего посланника с верным руководством и религией истины, чтобы превознести ее над всеми остальными религиями, даже если это ненавистно многобожникам. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم.
О вы, которые уверовали! Указать ли вам на торговлю, которая спасет вас от мучительных страданий? تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Веруйте в Аллаха и Его посланника и сражайтесь на пути Аллаха своим имуществом и своими душами. Так будет лучше для вас, если бы вы только знали. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. Он простит вам ваши грехи, введет вас в райские сады, в которых текут реки, и в прекрасные жилища в садах Адна. Это великое преуспеяние. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. Будет еще то, что вы любите, помощь от Аллаха и близкая победа. Сообщи же благую весть верующим. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. О вы, которые уверовали! Будьте помощниками Аллаха, подобно апостолам, которым сказал Иса, сын Марьям, кто будет моим помощником на пути к Аллаху. Апостолы ответили: мы помощники Аллаха. Потом часть сынов Израиля уверовала, а другая часть не уверовала. Мы поддержали уверовавших в борьбе с их врагами, и они вышли победителями.